Ubur-ubur adalah makhluk laut yang seolah datang dari masa prasejarah. Mereka telah berenang di lautan selama lebih dari 500 juta tahun, jauh sebelum dinosaurus ada. Meski tampak sederhana, dengan tubuh transparan dan tidak memiliki otak, ubur-ubur telah berevolusi dengan cara yang unik untuk bertahan hidup. Alih-alih mengandalkan otak atau jantung, ubur-ubur menggunakan jaringan saraf sederhana untuk bergerak dan berburu mangsa dengan sengatan tentakel mereka yang beracun. Mereka telah beradaptasi untuk hidup di berbagai lingkungan laut, dari permukaan air hingga kedalaman laut yang gelap. Bahkan, beberapa spesies ubur-ubur, seperti Turritopsis dohrnii, dikenal sebagai ubur-ubur abadi karena dapat kembali ke tahap awal kehidupan setelah dewasa, membuatnya secara teoritis tidak bisa mati. Dengan kemampuan regenerasi dan adaptasi yang luar biasa, ubur-ubur adalah contoh evolusi yang tak terduga.